Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп есымзатәи адырраҭара «Академиа». Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа. Ишаԥу еиԥш, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иҳаҩсуа амза иалагӡаны имҩаԥнагаз аусура аҟынтәи иалаҳкааз атемақәа ҳарзааҭгылоит уахатәи ҳдырраҭараҿы. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы имҩаԥысит акандидаттә диссертациақәа рыхьчара. Аусумҭақәа здырхиеит аҭоурыхҭҵааҩ Беслан Аргәын, Анаҟәаԥиатәи амилаҭтә ҭоурыхтә культуратә ҳәырԥсарра аиҳабы Алхас Аргәын, Аԥсуа ҭҵааратә институт аетнологиа аҟәша аусзуҩ еиҵбы Елисо Сангәлиаԥҳа. Акандидаттә усумҭақәа Аԥсны аҭоурыхи археологиеи аԥсуа традициақәеи ирызкын. Аԥсны аҭоурыхтә культуратә ҭынхақәа рыҭҵаара ҳҵарауаа иахьа уажәраанӡагьы иаҿуп. Убас Анаҟәаԥиатәи архитектуратә ргылара Аԥсны аҭоурых аҿы аҭоурых-культуратә ҵак амоуп. Убри азоуп Анаҟәаԥиатәи амилаҭ ҭоурыхтә культуратә ҳәырԥсарра аиҳабы Алхас Аргәын икандидаттә диссертациа ари атема изазикызгьы. Автор иусумҭаҿы иҽазишәеит Анаҟәаԥиа иамоу адунеи зегьтәи аҭоурыхтә культуратә ҵакы аарԥшра. Аҭоурых-культуратә ҳәырԥсарра агәы Анаҟәаԥиатәи абаагәарақәа убарҭ рыҭҵаара иазкуп. Иаакьаҿны уҳәозар, усоуп. Уи, нас, дара реиҿартәышьа, архитектура аганахьала реиҿартәышьа, уи атемагьы ҳалацәажәоит, ҳахәаԥшуеит. Ианаргылаз аамҭа ҭаҳҵаарц убригьы ишьақәҳаргылоит. Нас абри аҩыра, ажәытә ҩырақәа рҿы иарбоу аматериалқәа убырҭгьы аарԥшны, убырҭ аматериалқәа рызегьы еиҿаргыланы, еиҿырԥшны, абри Анаҟәаԥиатәи абаа ахырӷәӷәарҭа иамоу обиектқәа рышьақәгылашьа атәы ҳҳәоит. Ус иааркьаҿны уҳәозар, убас ауп. Абри атема зышьҭышәхи? Атема уи са снапала акоуп, ус сусура иадҳәалоуп, снапала акоуп, абри иара иазкны аматериалқәа санрыԥхьоз исызцәырҵуан азҵаарақәа, урҭ рҭак соуамызт, ишсмоуаз анеилыскаа, са сашьҭалеит рҭак аарԥшра, ацәыргара. Убас ауп ашьшьыҳәа анаука, аҭҵаара анаукахь сышнеизгьы. Аҭоурыхҭҵааҩ Беслан Аргәын икандидаттә усумҭа азкуп Аԥсны Аконституциа 1925–1978 шықәсқәа рзы. Аусумҭаҿы автор дазааҭгылеит февральтәи ареволиуциа ашьҭахь Аԥсны имҩаԥысуаз амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара. Иара убас 1978 шықәсазы Аԥсны АССР Аконституциа адкылара аламҭалаз имҩаԥысуаз аполитикатә хҭысқәа. Аусумҭа аԥҵаразы шьаҭас ишьҭыхын Аԥсны Аконституциа ароль аҳәынҭқарратә суверенитет ашьақәыргылараҿы ҳәа азгәеиҭеит аҭоурыхҭҵааҩ Беслан Аргәын. Иара убас иҳәеит ишьҭихыз атема аҩраҿы ихы ишаирхәаз архивтә материалқәагьы. Схы иасырхәаз аматериалқәа рыла иуҳәар алшоит Аԥсны аҳәынҭқарра Асовет Еидгыла ианалазгьы, иара аҳәынҭқарра шырмаҷызгьы, аҳәынҭқарра аман, иацәыӡны иҟаӡамызт. Асовет ҳәынҭқарра анеилаҳа, иҟалаз азакәан, Қырҭтәылеи Аԥсни еидызкыло ҳәа азакәанк рымаӡамызт. Аибашьра уԥхьаӡара улшоит сусумҭала ишыҟоу ала, ҩ-ҳәынҭқаррак реибашьра ҳәа, ақырҭцәеи аԥсацәеи рҟны ҳәа, аҩныҵҟа Қырҭтәыла аибашьра аиԥхьаӡара ҟалаӡом. Напхгаҩыс дсыман Быџьгәыр Ислантович Саӷариа. Аԥсуа ҭҵааратә институт аетнологиа аҟәша аусзуҩ еиҵбы Елисо Сангәлиаԥҳа лусумҭаҿы темас ишьҭылхит аԥсуа чара атрадициеи иахьатәи аамҭеи. Лара иазгәалҭоит акыр шықәсқәа раԥхьеи иахьеи аԥсуа чара амҩаԥгараҿы зҽызыԥсахыз акыр ишырацәоу. Лусумҭаҿы лхы иалырхәеит асовет аамҭазы уи иалацәажәахьаз ҳҵарауааи анҭыҵынтәи уи аӡбахә зҳәахьази рыҭҵаарақәа. Елисо Сангәлиаԥҳа ҳтәыла аҩныҵҟа еизылгоз аматериал ала лхатәы лкаақәа ҟалҵеит, лара лдиссертациатә усумҭа аԥсышәала илыхьчеит. Авторцәа русумҭақәа анырыхьча ашьҭахь ажәа рыман урҭ роппонентцәа. Дара аусумҭақәа ирыхцәажәеит. Алхас Аргәыни, Беслан Аргәыни, Елисо Сангәлиаԥҳаи аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидатцәа ҳәа ахьӡ рыхҵан. Рашәарамза 2 инаркны 4-нӡа Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа еицырдыруа афольклорҭҵааҩы, афилологиатә наукақәа рдоктор, апрофессор Виктор Гацак игәалашәаразы аҩбатәи жәларбжьаратәи анаукатә ԥхьарақәа мҩаԥнагоит. Уи аадыртуеит Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуеи Горки ихьӡ зху адунеитә литература аинститут афольклор аҟәша анапхгаҩы Владимир Клиауси. Виктор Гацак игәалашәара иазку аҩбатәи жәларбжьаратәи анаукатә ԥхьарақәа рымҩаԥгареи реиҿкаареи ртәы дазааҭгылоит Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа. Даара хҭыс ду ҳамоуп, иуни 2 инаркны 4-нӡа, Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиаҿы. Аҭҵаарадырра, анаука аҳәаақәа амаӡам, аҳәаақәа ус уҳәар ҟалоит. Иубо, иуаҳауа ус аҳәаақәа амаӡам. Аҵарауаҩ Аԥсны азыҳәангьы ҵарауаҩуп, егьи даҽа ҳәынҭқаррак азыҳәангьы абри имҩаԥаҳгаран ҳаҟоу аҭҵаарадырратә ԥхьарақәа ҩбаны сахәаԥшуеит сара, ҩ-ганк аҭаны. Актәи аган ҳара ҳҳәынҭқарра азыҳәа еиуеиԥшым адунеи жәларбжьаратә конференциақәа, форумқәа Аԥсны имҩаԥысхьеит, хымԥада, аибашьра ашьҭахь, аибашьра ҟалаанӡагьы. Ари ҳара ҳазҿу уажәы Виктор Михаил-иԥа Гацак изку, игәалашәара иазку аԥхьарақәа иҷыдоу аҟазшьа, аҵакы рымоуп ҳәа сыԥхьаӡоит. Акы, уи амҩаԥгара, ус ҳҳәап, зегьы ирылшаӡом. Уи мҩаԥаҳгарц азыҳәан ара ҳара Аԥсны, иаҳҳәап, иара иҵанакуаз апроблематикақәа рганахьала ара иҟазароуп шьаҭас иҟоуҵаша аҭҵаарадырратә хырхарҭақәа. Уи иҟоуп Аԥсны, уи азоуп ари еиԥш аԥхьарақәа рымҩаԥгара ҳалшоит ҳәа зақәҳкыз. Аԥхьаӡа иргылан ианаҭои аԥсуа наука ари ахҭыс, ари афорум? Ианаҭоит, ишԥасҳәари, аҩаӡара. Адунеи аҿы акультура ҭызҵаауа, атрадициатә культура ҭызҵаауа зегьы иалахәу рнаҩсгьы ираҳауеит, ирбоит, аинформациа ҟалоит, Аԥсны, Аҟәа, Аҭҵаарадыррақәа ракадемиаҿы ас еиԥш афорум шымҩаԥысыз. Ишьҭнахуеит ҳаҭҵаарадырра аҩаӡара, ишьҭнахуеит иара ҳҳәынҭқарраҿы аҭҵаарадырра азхьаԥшра шамоу адунеиаҿ иднарбоит. Анаҩстәи аган сара схаҭа Москва адунеитә литератураҿы аспирантура салгеит. Адоктор диссертациа уа исыхьчеит, акандидаттә анаҩс. Абри Виктор Михаил-иԥа Гацак инапхгаралоуп урҭ зегь шымҩаԥысыз. Насгьы, сара сакәым аус злоу, Аԥснытәи аҵарауаа иара ихаҭала ииааӡаз, инапхгарала ииааӡаз, аԥхьа дцоит Џьулиета Адлеиԥҳа, анаҩс Валентин Коӷониа, анаҩс сара. Уи, хымԥада, даара сгәала дууп, сара са сзыҳәа уи иаҵанакуа рацәоуп, избан акәзар, Виктор Гацак абри ԥсабарала анцәа иҟынтәи, ус уҳәар ҟалозар, абаҩхатәра змаз уаҩын, рҵаҩык иаҳасабала. Арҵаҩи аҵаҩи, ижәдыруеит, даара урҭ реимадашьа иамоу аҵакы. Насгьы убри иара Виктор Михаил-иԥа Гацак СССР аныҟаз, СССР ахаан ареспубликақәа зегьы рҟынтәи, Аԥсны еиԥш, егьырҭ ареспубликақәа зегьы рҟынтәи аҵаҩцәа иман, аҵаҩцәа иааӡеит. Убарҭ ииааӡаз аҵаҩцәа иахьа аҭҵаарадыррақәа ирдокторцәоуп, егьыс иҵарауаа дуқәаны, еицырдыруа аҵарауааны убыс иҟоуп адунеи аҿы. Иара Аԥснытәи, иара ииааӡаз ауаа, сара схазыҳәа исҳәом, рыхҩыкгьы докторцәоуп. Убри ашьаҭа амоуп азоуп ус изыҟалаз. Изхысҳәаауа, убри аганахьала абри саԥсуами аҟынтәи, абас абри уалԥшьак еиԥш иԥхьаӡаны, исыԥхьаӡоит абри абас еиԥш сара сырҵаҩы, жәларык рырҵаҩы уҳәар ауеит, абри ареспубликақәа зегьы угозар, урҭ иреиуоу ауаа ауеит ари ҳара ҳаԥхьарақәа рҿы. Убри ахҭыс ҳара ҳҵарауаа, аҿарацәагьы, уимоу аиҳабацәагьы алшара рнаҭоит абри зыҩаӡара ҳараку афорум аҽалархәра азыҳәа, дара рыҩнаҭаҿы иқәгылоит ажәахәқәа рыла, дара рыҩнаҭаҿы ирзыӡырҩуеит аҵарауаа дуқәа. Ажәакала, убри аганахьала абри еиҭасҳәахуеит, даара ҵак ҷыда асҭоит сара абарҭ аԥхьарақәа рымҩаԥгара. Гацак Аԥсны дызладҳәалоу акы, идуу аҵарауаҩ, зыхьӡ адунеи иацырдыруа аҵарауаҩ, атеориа аԥҵараҿы, афольклорҭҵаара атеориа аҟаҵараҿы злагала рацәоу даараӡа. Иара ихатәы теориақәа, ихатәы лагала ыҟоуп уи адунеи афольклорҭҵаараҿы. Убри аҟынӡа иҟоуп иҵакы. Абас еиԥш иҟоу ауаҩы изкны аҭҵаарадырратә форум амҩаԥгара ҳара ҳахьӡ шьҭнахуеит, хымԥада. Насгьы ҳахьӡ аҵакы анаҭоит, аҵакы. Ус сгәы иаанагоит. Ара Аԥсны иҟоуп, иаҳҳәап, Шоҭа Салаҟаиа иеиԥш иҟоу иара иҩызцәа. Насгьы абри адунеитә литература институт аҿы убыс иҟалеит атрадициа. Владимир Аҵнариа, Владимир Агрба, Артур Аншба, иҵегьы еиҵбацәоу ыҟоуп алитератураҭҵааҩцәа, афольклорҭҵааҩцәа, ааӡеит абри плеиадак уҳәар ауазар, абри адунеитә литература институт. Убарҭ зегьы иара инапы рхьысит, иара иажәа рыцуп, убыс иҟан иара, убас еиԥш иҟан иара идыррақәа, убас еиԥш иҟан идыррақәа рҳәаақәа. Ажәакала, абас еиԥш сахәаԥшуеит сара, даараӡа са сзыҳәан егьуалԥшьоуп, са сзыҳәа егьхьӡуп, са сеиԥш сара сколлегацәагьы егьхьӡуп, насгьы аҭакԥхықәра рацәаны иацуп. Аҵарауаҩ Виктор Гацак изку аҭҵаарадырратә ԥхьарақәа Аԥсны амҩаԥгара ус машәыршақәа иҟамлаӡеит. Аԥсуа фольклористцәа хҩык Џьулиета Адлеиԥҳа, Зураб Џьапуа, Валентин Кәаӷәаниа Горки ихьӡ зху адунеитә литература аинститут иалгаз иара иҵаҩцәа ракәын. Ари аус мҩаԥгатә иалахәхоит 50-ҩык нарзынаԥшуа аҳәаанырцәтәи аҵарауаа, урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Виктор Гацак иҵаҩцәагьы. Имаҷҩым онлаинла арҭ аԥхьарақәа зхы рылазырхәуагьы. Абри иара изкны адунеитә литература аинститут аҿы афольклорҭҵаара аҟәшаҿы излагаз аҭҵаарадырратә ԥхьарақәа 18 рзыҳәа имҩаԥысит, 2018 рзыҳәа актәи аԥхьарақәа, убарҭ ирыцҳҵоит Аԥсны. Убригьы са сгәанала даараӡа ихадароуп, даҽа республикак аҿы акәымкәа, даҽа ҭыԥк аҿы акәымкәа, Аԥсны. Убри изыхҟьаз уҳәар ауазар, изыбзоуроу акәымкәа, изыхҟьаз сара соуп. Избан акәзар, актәи аԥхьарақәа рҿы сыҟан, срылахәын Москва, адунеитә литература институт аҿы, убра абри естафета сара изгеит, аҩбатәи аԥхьарақәа Аԥсны Аҟәа имҩаԥаҳгоит ҳәа ажәа расҳәеит. Убри ҳаналага аӡбара иацыз азҵаарақәа рымҩаԥгара ҳаналага, рызхәыцра ҳаналага, ҳара иаҳхысыз ашықәс азыҳәа, 2020 шықәса азыҳәа абыржәааны имҩаԥаҳгап ҳәа ӡбаны иҳаман. Ус иҟаҳҵеит аинформациатә шәҟәы, ус рылаҳҳәеит. Аха излагаз адунеи зегь аҿы апандемиа иахҟьаны, нас октиабр амзахь ииаҳгеит, 2020, усҟангьы иамуит. Иара иахьагьы, нас иахьатәи рыцхәахь иааҳгеит, аха иахьагьы, ишыжәбо еиԥш, зегь рыла аҭагылазаашьа бзианы иҟаӡам. Убри азыҳәа абри ҳара ҳапрограмма ушьҭа еиқәҳаршәаз иануп ажәахәқәа 50. Еиуеиԥшым, ара географиа даара иҭбаауп, Урыстәыла қалақьк нымхазар ҟалап аҵарауаа ахьынтә ықәымгыло. Аха уажәы иара усгьы арҭ аҵарауаа зегьы изааӡом Аҟәаҟа. Еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа ирыхҟьаны, раԥхьаӡа иргылан иҟоу ачымазара иахҟьаны. Убри аҟынтәи еилаԥсоу аформа амазаауеит ҳара ҳаԥхьарақәа. Еилаԥсоу аформа амазаауеит ари ҳфорум, онлайн ала, нас офлайн иаауеит хаҭала. Хаҭала иаауеит 16-ҩык рҟынӡа аҵарауаа, ирдыруа аҵарауаа, зыхьӡ здыруа аҵарауаа, еиуеиԥшым ақалақьқәа рҟынтәи, Москвантәи, Петербургынтәи зҳәаз еиԥш, ажәакала, агеографиатә ҳәаақәа даараӡа иҭбаауп. Насгьы ҳара ҳҵарауаа ықәгылоуп, иара иҵаҩцәа инаҳаркны, егьырҭ иқәгылоуп. Сара иахьа ҳҳәынҭқарраҿы даара апроблемақәа рацәоуп, нас, ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны Ахадара абри иҟасҵаз аинициатива 2018 шықәса азыҳәан исҳәаз Москва адунеитә литература институт аҿы иахаҵгылеит. Уи сара даара пату ақәсҵоит, даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәоит, иаҭаху ахарџь иадгылеит, уи иаанаго иоуп аҭҵаарадырра аилкаара, ахаҵгылароуп, хымԥада. Аҩбатәи аԥхьарақәа Аԥсны иахьымҩаԥысуа, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа зегь раҳа ҳара амал ҳаман ҳшыҟам еилкаауп, аха ҳара, нас, абас еилкаарала ҳазнеины иахьымҩаԥаҳго, са сгәанала, иаҳнаҭо даараӡа имаҷӡам. Виктор Гацак Горки ихьӡ зху адунеитә литература аинститут афольклор аҟәша аспирантура напхгара аиҭон 1966 шықәса инаркны 2012 шықәсанӡа. Асовет ҳәынҭқарра иаҵанакуаз ареспубликақәа рҟынтәи аспирантцәа инапхгарала 23-ҩык акандидаттәи, 11-ҩык адоктортәи адиссертациақәа рыхьчеит. Аԥснынтәи иҵаҩцәа ируаӡәкыз афольклорҭҵааҩ Валентин Коӷониа иазгәеиҭоит, напхгаҩык иаҳасаб ала Виктор Гацак иусумҭа ахьчараҿы ибзоуроу шырацәоу. Адунеи аҿы сықәлазаара аахыс, сани саби раамышьҭахь, зааԥсара сыдызҵада ҳәа схы-азҵаара анасҭо, сыбла ихгыло, сгәаҿы иааиуа, схаҿы иааиуа дреиуоуп Москва аспирантура санҭаз, знапаҵаҟа сҟалаз, афилологиатә дунеи аҟны зыхьӡ-зыԥша аӡәы ҳәа иҟаз, иахьагьы аӡәы ҳәа зыхьӡ-зыԥша ыҟоу Виктор Михаил-иԥа Гацак. Сара, аиаша шәасҳәап, сзыҳәан игәадуроуп, иразҟуп, егьнасыԥуп хышықәса егьаагымхо аспирантк иаҳасабала напхгаҩыс дахьсымаз. Избан ҳәа шәҵаауазар, аҵарауаҩ ԥсабарала ишьа иалоу, аҟыбаҩ зырҿыхо арҵаҩ ду иоуп. Виктор Михаил-иԥа Гацак здоуҳа лашаз, ихшыҩҭраз, иара убри аамҭазгьы уамакала ауаҩы ду злаз, зыԥсы цқьаз уаҩын. Хышықәса иара инапаҵаҟа аҟазаара сара сзын иуниверситетын. Раԥхьаӡа ҳаицәажәара хыс-гәыс иамаз скандидат диссертациа атема алхра. Еилкаау усуп, иара аԥсшәа издырӡом, аха атеориатә зыҟаҵара ду змаз аспирантцәа шьардаҩык еиҵазааӡахьаз иаҳасабала, иара иҭаххеит аԥсуа жәлар рашәақәа рыҭҵаара напы аласкырц. Нас дсазҵааит ажанрқәа, фырхаҵаратә ашәақәа шаҟа шәымои, қьабзтә ашәақәа шаҟа ыҟои, егьырҭ алирикатә ашәақәа ҳәа абарҭ азҵаара сиҭан, сара снахәаԥшын, ари аинформациа ҭҵааны ианизназга, ус иҳәеит, саргьы исзыманшәалоуп, иҳәеит, уаргьы узы иманшәалахоит, иҳәеит, аԥсуа жәлар рашәақәа ажанрқәеи урҭ реиҿартәышьеи атема шьҭаҳхып ҳәа ус ҳаизааибагеит. иҵабыргыҵәҟьаны анаукаҿ ус иԥхьаӡоуп, заҟа иманшәалан атема узышьҭыхыз, уусумҭа 50% анагӡара аҟаҵара иаҩсуеит. Жәеинраалақәак зыҩуашәа егьи саҿқәан уаанӡа, аха ари аҿаԥыцтә рҿиамҭа снагәылаланы, гәаҭас иамоу агәылаԥшра, аҿаԥыцтә рҿиамҭа еиҳарак ашәақәа ҟәартәрақәас ирымоу исыздырамызт. Иара иоуп сагәылазхалаз, иара иоуп исзырбаз аҿаԥыцтә рҿиамҭа анализ аҟаҵашьа. Раԥхьаӡа иазгәасҭо, иара итәышьҭрамызт аспирант имдырра ирдырра, имдырра аҽԥныҳәа аҭара. Уимоу, аспирант имырбаӡакәа, амни иг-ибза ахарҭәаара оумакала дақәшәон иара. Изысҳәо, раԥхьаӡа аԥсуа жәлар рашәақәа ранализ ҟаҵашьа исзырбаз иара иоуп. Ҳаиқәшәарақәа мчыбжьык ахь знык иҟан. Аҟәша аус ахьызуаз, сахьҭаз, еиҳабыз иара иакәын. Уа нас мчыбжьык ахь знык аиқәшәарақәа ҳаман, егьыс адиссертациа аныҩха, иара иҩхаанӡа адиссертациа хәҭа-хәҭала иара дахәаԥшны, напылаҩыра авариант дахәаԥшны, ирҽеины, инапы иҵганы, ага-бза саҳәаны арҽеирахь арахь исиҭон. Нас ишынеибаку, ишынеизаку адиссертациа астол ианықәла, Москва иҟоуп Горки ихьӡ зху апарк ду. Абра ҳаиқәшәап, иҳәеит. Абра ҳаидтәалан, иҳәеит, иҳариашап, иҳәеит. Иара дахәаԥшуа ириашо, исыркуа ириашо, даҟьа-даҟьала абас ҳаидтәаланы ҳахысит адиссертациа. Анаҩсан уа аҟәшаҿы аилыргара ыҟан, иахьеиԥш исгәалашәоит, зегь реиҳа ахәшьара зырҭаз, абри аԥсуа жәлар рашәақәа ражәеинраала иҿартәышьа апринципқәа иахьырзааҭгыло аусумҭаҿы. Абри абзарӡы рҳәеит, абри дара ртәала иргәаԥхеит. Ну, ҳәарас иаҭаху, егьырҭ ахьчарахь аусумҭа нашьҭын, ахьчараҿгьы сара заҟа сгәы хыҭ-хыҭуаз аҟара избон сахьиҿаԥшуаз, иаргьы игәы хыҭ-хыҭуан, уажәы-уажәы даақәыԥсычҳауама сҳәо аҟынӡа, избанзар, убыс иара инапаҵаҟа иҟаз аспирантцәа зегьы-зегьы ианаамҭаз здиссертациа змыхьчаз аӡәымзар аӡәгьы дыҟаӡам. Избанзар, анападкылара, аспирант аус идкылара иара иеиԥш изықәманшәалахоз сара дсыздырам. Иара иацәажәара уигьы акыр иаԥсан. Убриаҟара уаҩ ихшыҩҭра еснагь иҿыцу иуеиҳәоз иман. Иахьа нас сықәра сахьааихьоу жәбоит, џьара анаукаҿы хәыҷ-мыҷқәак ҟасҵақәазар, изџьысшьо, зегь раԥхьа аҵарауаа, снапхгаҩцәа, академикцәа Шоҭа Салаҟаиеи Сергеи Зыхәбеи раамышьҭахь, хымԥада, абри аҵарауаҩ иоуп. Сара иара иааԥсара адоуҳамч исылеиҵаз иџьабаа ахәшеиԥш абра еснагь сгәы икыдуп. Еицырдыруаз афольклорҭҵааҩы, афилологиатә наукақәа рдоктор, апрофессор Виктор Гацак афольклорҭҵаараҿы аҿаԥыцтә рҿиамҭа аетнопоетикатә знеишьа ахырхарҭа алаигалеит. Насгьы афольклортә рҿиамҭа атекстологиатә зҵаарақәа ҿыц рызнеишьа даҟьааиртит. Афольклорҭҵааҩы деизгаҩызар ауп, ажәлар дрыҿцәажәо аматериалқәа реизгараҿы аџьабаа ибароуп. Виктор Гацак ирацәаны дныҟәахьан, абыргцәа дрыҿцәажәо зыԥсы ҭоу аҿаԥыцтә рҿиамҭа нҵаны аматериалқәа еизигон. Анаҩс урҭ еиҿырԥшуа алкаа хадақәа ҟаиҵон. Атрадициатә фольклор, иара ус афольклор иааизакны аҭҵаараҿы иҟоуп Европагьы, Урыстәыла еиҳаракгьы ихадарақәоу ахьӡқәа, ихадарақәоу ахьӡқәа. Иаҳҳәап, Владимир Пропп, Борис Путилов, Чистов, убас ирацәаҩны, убарҭ рыгәҭа дгылоуп Виктор гацак. Еиуеиԥшым бызшәақәа рыла иаԥырҵоит афольклор, ус ами? Насгьы афольклор ами иуҳәо мацара акәӡам. Афольклор иубо афольклоргьы ауп, авизуалтә фольклор ҳәа изышьҭоу. Убри закәу, ишыҭҵаатәу аметодқәа, аметодологиақәа, иҿыцны азнеишьақәа иҭуҵаарц азыҳәа аинструментариа укызароуп, аҭҵаашьа уақәшәозароуп, ус ами? Иарбан маҭәарзаалакгьы ахатә лексика амоуп, ахатәы азнеишьақәа амоуп. Аҭҵааҩцәа разнеишьақәа, аҭҵааҩцәа изқәыло амҩа рырбараҿы Виктор Гацак иҭҵаамҭақәа шьаҭаны иҟоуп иахьа. Афольклор зҳәо ауаа, ажәабжьҳәаҩцәа ҳҳәоит аԥсышәала, исполнители. Убарҭ рҟазара аҭҵаараҿы илагала даараӡа иҟоуп. Убри ианаҩс, иаҳҳәап, абри афольклортә культура еиуеиԥшым аамҭақәа аныԥшуеит. Иаҳҳәап, афольклортә ԥҵамҭа еиуеиԥшым аамҭақәа рзыҳәа аҽыԥсахрақәа хымԥада ианыԥшуеит. Убарҭ аҽыԥсахрақәа раныԥшра иамоу, иаҳҳәап, механизмс, иамоу азакәан еиуаршәарақәа. Убарҭ ргәаҭараҿы даараӡа илагала рацәоуп. Виктор Гацак иара афольклор ахаҭа захьӡу иҿыцны иааиртит. Иҿыцны иааиртит. Даҽакала иуҳәозар, афольклор ҭызҵаауа иахьа адунеи аҿы аҵарауаа рыбжьара Виктор Гацак ихьӡ ыӡран иҟаӡам, избан акәзар, абри еиҳау алагалақәа ҟазҵаз рыгәҭа дгылоуп. Аҩбатәи аԥхьарақәа ҳа ҳҿы иахьымҩаԥаҳго Виктор Гацак игәалашәара иазку, ихьӡуп, иԥшоуп, иаҵанакуа рацәоуп. 1963 шықәса рзы Аԥсны Нарҭаа репос иазкны аконференциа мҩаԥыргеит. Уи далахәын Виктор Гацакгьы. Ҳҵарауаа дуқәа, Артур Аншба еиԥш иҟази иареи еизааигәаны еибадыруан. Уи аконференциа иахааныз аӡбахә иахьагьы ирҳәоит акыр еиҿкаарыла имҩаԥган ҳәа. Гацак игәалашәаразы аҩбатәи жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә аԥхьарақәа ҩаӡара ҳаракыла имҩаԥысуеит ҳәа азгәарҭоит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа анапхгара. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, уахатәи ҳдырраҭара абри ала ихҳаркәшоит, анаҩстәи ҳаиқәшәараҟынӡа абзиараз.